Bawethu oyingcwele onamandla wonke solfefe nyange lemihla qamatha Thixo wasendulo nguwe Nkosi uThixo thina sizizimvu zedlelo lakho Thixo wethu oyingcwele onamandla wonke Nkosi kaNkosi mfana kaThixo nyana kayise suse isono zelizwe nina Nkosi nomoya oyingcwele ninguThixo omnye koziqu ezithathu bawethu onamandla Thixo wethu oyingcwele sisondela Nkosi ebusuku nje ngcweleni bakho njengoThixo bawethu olungileyo sisondela Nkosi sisazi kakuhle okokuba simelanga oba sichukumise nani into ebizwa ngegama lakho ngenxa Nkosi yobuninzi besirhexo sethu bawethu onamandla kodwa Nkosi into ebangela oba sisondele kuwe noxa Nkosi isono sethu sisebusweni bethu futhi kodwa into esisondezayo Thixo wethu oyingcwele ngamandla ofefe lwakho Thixo wethu onamandla othi Nkosi singama-athalala siso kodwa wena Nkosi usibalele uthini singamalungisa Thixo wethu oyingcwele onamandla onke sisondela Nkosi sibulela Nkosi imfesane zofefe Thixo wethu onamandla ohlala usenzela zona imihla ngemihla Thixo wethu oyingcwele nelithamsanqa lokuma kule ndawo ebusuku nje Nkosi siyazi okokuba apha ngaphansi zingalo zakho ezinobubele Thixo wethu oyingcwele xa singayekelelwa nguwe singaphalala njengamanzi Thixo wethu onamandla size Nkosi sifele kulini Thixo wethu oyingcwele sisondela ke Nkosi kule nkonzo Nkosi enozuko ukuze Nkosi sikhumbule ngombulelo Thixo wethu oyingcwele ezi zixaka zakho othe Nkosi wena ngokuthanda kwakho Thixo wethu oyingcwele wasibizela Nkosi kuleyo nkonzo engasentla Thixo wethu olungileyo ngoba Nkosi siyavuma siselapha emhlabeni bawethu onamandla sithi Thixo wethu oyingcwele zesithi sakushiywa ukufa emhlabeni singabi nabaliwa ukungena ecaweni ephezulu Thixo wethu oyingcwele simapha ke Nkosi ebusuku nje sima Nkosi
uyangimisela yokuba Nkosi la madoda Thixo wethu wayingcwele owabizileyo uwabizela Nkosi kuleyo nkonzo ebebeyibonela beselapha emhlabeni kule nkonzo Nkosi ephakathi kwamadala Thixo wethu wayingcwele owethu onamandla siyayibulela Nkosi indima ayidlalileyo siyakubulela Nkosi ukulwa kwawo siyakubulela Nkosi umzamo wawo awuzamileyo eselapha emhlabeni Thixo wethu wayingcwele sithandaza okokuba wena Nkosi njengoThixo xa ukhupha imiqhele kule nkonzo engasemtsha bekungenkosi nabo abazalwane bangayinikwa loo miqhele athi umpostile umzamo omhle ndiwuzamile uqhaqho ndilufezile uqhwabo ndilugcinile okokugqibela ndibhekelwe isitsapha endibuyekeza ngaso inkosi umgwebi olilungisa Thixo wethu oyingcwele umnqweno wethu nomthandazo wethu ngoba Nkosi aba bakhonzi bakho esibakhumbulayo ngokuhlwanje babekho enanini labancimo bakho Thixo wethu oyingcwele siyakubulela Nkosi ngenkonzo yabo siyakubulela Nkosi ngesidima abasinikeze olumanyano beselapha emhlabeni Thixo wethu oyingcwele ngale nkonzo Nkosi siyathandaza obuvala amanxeba aye Nkosi avuleka ngokumka kwabo siyathandaza Nkosi ngale nkonzo abamanye amadoda kula madoda amkileyo ayinamakhosikazi nabantwana Thixo wethu oyingcwele siyathandaza Nkosi waba ngale nkonzo uvala amanxeba Thixo wethu oyingcwele uthuthuzele ezo ntsapho uzombeleze Thixo wethu onamandla amakhulu ekugqibeleni Nkosi phakama nalona kaGqoboka phakama naye Nkosi phakama naye umoya wakho oyingcwele makuthi Nkosi xa ekhona kwaliqonda ekhokelwa ngurhathele Thixo wethu oyingcwele afike Nkosi isibingelelo sivutha Thixo wethu oyingcwele ukuze oko asakuthulula kuthi ingabi koko sikuqhelileyo kodwa Nkosi ibe lilizwi elitsha Thixo wethu oyingcwele ngoba Nkosi lizabe linamandla kamoya wakho oyingcwele phakamisa ke Nkosi lenkonzo uyithamsanqelise egameni loThixo uyise unyana nomoya oyingcwele bemnye bona phakade amen. Say
siqale ukufunda kwivesi yesibhenxe siyekelele sifunde ivesi yesibili nesibhozo. I'm reading 2 Corinthians chapter 4. We commence reading from verse 7 siyeke sifunde verse 18. Ngifunda ke phansi kwesihloko esinamandla esithi ukuthathaka kwabapostile namandla kaThixo. Kaloku ubuyile simphethe lesitya zodongwe ukuze incamisa yamandla ibe kaThixo ingaphumi kuthi. Siyabandezela ngenxa zonke, singaxineki, siyathingaza, singancami, sichutshiswa, asiyekelwa, sikhahlelwa phantsi, sishatyalaliswa, sihlala sithwele ngomzimba ukufa kwenkosi yethu Yesu, uze nobomi bukaYesu bubonakaliswe emzimbeni wethu. Kuba thina badla ubomi simana sinikelwe ekufeni ngenxa kaYesu, uze nobomi bukaYesu bubonakaliswe enyameni yethu enokufa. Ngako oko ke kusebenza ukufa kuthi, ke kuni kusebenza ubomi. Sinawo nje ke kwalo moya wokholo, njengoko kubhaliweyo kwathiwa, ndakholwa kungoko ndathethayo. Nathi ke siyakholwa kungoko sithethayo nokuthetha. Sisazi ukuba lowo wayivusayo inkosi yethu uYesu uyakusivusa nathi nguYesu, asimise phambi kwakhe ndawonye nani. Kuba konke oko kungenxa yenu, ukuze luthi ubabalo lwakuba lwandile ngabona baninzi luphuphumise umbulelo use ekuzukiseni uThixo. Kungoko singethi mandla kuba nokumntu wethu wangaphandle uyesonakala, suka yena umntu wethu wangaphakathi ayehla siyeka imihla ngemihla. Kuba ubukhaphukhaphu bembandezelo yethu yeyomzuzwana kusisebenzela ngokuncamise kwaphela ubuqaqawulo obukhulukazi obunaphakade. Bakubona ukuba asiquneli kwizinto ezibonwayo, kodwa siqunelwa kwizinto ezingabonwayo. Kuba ezinye isibonayo zezomzuzwana eningaziboniyo sikunaphakade. Lizwi likaThixo elisawunkqonkqoza ngalo kumasango ezulu, sibulise ngalo kumkhosi wasezulwini. Maligcine ingqondo neenhliziyo zethu, sihlale sikhule ekumazeni nasekumthandeni uThixo sonamandla okungabonaphakade. Amen. Esithi ukusuka ku-level 5. Since the day upresident welizwe declarisha ukuba ilizwe mali yokutotal shutdown ukuzofika emva kwemini nje umgama omde gqithi lo ugqithwa kwizigaba nezigaba
amadoda namakhosikazi sala ngasemva. Funa ke xa singena kule nkonzo silungise ingqondo neentliziyo zethu. Sikhumbule into yoba abanye abantu abangcwatywa apha imizimba yabo zange ibone noboya. Abanye bathi sebengcwatyiwe baphinde bayokombiwa. Kusithiwa kungcwatywe umntu orongo. I don't want us to take anything for granted. Xa singena kule nkonzo yokukhumbula abangasekhoyo. Andifuna ukugqibela nje ngelithi bonke abazalwane abagqithileyo babhubhe beyi-owna imask, beyinxiba, beyisanithayizile izandla zabo, beyi-observile i-social distance, but abekho apho phakathi kwethu. Funa nje ndiyitsho xa sizawucela unobhala asondele ngaphambili. Ngicela ke sithathe nje ivesi sibizele unobhala ngaphambili, kodwa nje xa isondela unobhala sikhumbuzane ngale ndawo yokuba sikule nkonzo kukhunjulwa kwabangasekhoyo and kukude ukusuka ku-level 5 uzofika kwa-just at level 1. Masithathe nje ivesi. Ka-2019 ucentane emveni kwayo ukuzothi xa kweli xesha sikulo. 301 silahlekelwe ngamadodana amabini. 303 silahlekelwe ngamadodana amathandathu. 304 silahlekelwe ngamadodana amane. 308 silahlekelwe ngamadodana amathandathu. 309 silahlekelwe indodana enye. 310 silahlekelwe ngamadodana amahlanu. Wesleyville 311 silahlekelwe ngamadodana asixhenxe. Zwelitsha second eyisafayo 312
silahlekelwe ngalamadodana mathathu. Buffalo City Central Mission Seret silahlekelwe ngamadodana ayi-16. Mdantsane Central Seret 314 silahlekelwe ngamadodana ali-11. Nauru Coastal 316 silahlekelwe ngamadodana amathathu. Tamaga Seket 317 silahlekelwe ngamadodana ali-10. Transparent 319 silahlekelwe ngamadodana ali-13. Gqoboka 320 silahlekelwe ngamadodana ayi-18. Uxendane yathanda nje ukuthi phakathi kwamadodana aseTsomo phakathi kwawo kukho owayesafayo nokubhala olumanyano lwesithili kubawo ubili uyathaza. Amadodana aseMankoko kukho owayesafa eyi-president, eyi-vice president yesithili kwane-general vice president ubawo. 322 silahlekelwe ngamadodana ali-17. eTsojana 323 silahlekelwe ngamadodana ama-5. Icala 324 silahlekelwe ngamadodana ayi-16. Ulundi 327 silahlekelwe ngamadodana ayi-11. 326 eWoodhouse silahlekelwe ngamadodana ayi-18. eNqabarha silahlekelwe ngamadodana amane. eAyijutsha silahlekelwe ngamadodana ama-5. eFort Malan silahlekelwe ngamadodana ali-15. kuGqaleka silahlekelwe ngamadodana ali-16. eNqamakwe silahlekelwe ngamadodana ama-3. eSeklani silahlekelwe ngamadodana ali-14. eMdantsane silahlekelwe ngamadodana ali-14. eGrace Point silahlekelwe ngamadodana asi-8. eMooiplaas 350 silahlekelwe ngamadodana asi-9. eQonce West silahlekelwe ngamadodana ali-11. noWawe 365 silahlekelwe ngamadodana ama-5. Isho Seket silahlekelwe ngamadodana ama-3. iMonti West silahlekelwe ngamadodana ama-3. Mdantsane South West silahlekelwe ngamadodana ali-10. Ngigqibela-ke ngesekethe engunumber 305 nesilahlekelwe ngamadodana ayi-37. iKamastone ayibhalwanga phaya. Lona sekethe belena litheka namadodana aliphela athe asishiye. Inani lalamadodana xa ephelele lamadodana ayi-377. 315. Ngibela ngelithi ke President phakathi kwezitaka zikaThixo ebezishumayela ivangeli phoqa lamadodana sishuye ngabe mfundisi balandelayo. Umfundisi oyibishop yesisithili, umfundisi uThobeli Bantshunza, umfundisi uZithobile kaGqoboka, umfundisi uMoroke. Size salahlekelwa nowasayibange eyi-president olumanyano umfundisi uTJ Kaphile. Amagama lawo esikhulumene nawo kule minyaka
kusukela ku-2019 kuzokuthi ngashafundisa enkosi. Siyakulela Thixo wethu uphathe kwakholeka kuwe ukukhupha abatata baphume esizini omhlaba ukhohlakele kangaka. Sibonga igama lakho elingcwele ngengayisihlala zakho zonke sesivile enkolweni naselo ikwende igama lakho. Sibongoza ngenxa yokulunga kwakho nokuphephe lwakho. Mawuvume Thixo wethu ukulisarisa kamsinya inani labanyulwa bakho nokukhabeza ubukumkani bakho kuze sithi thina nabo bonke abathele bekhuphile benyanisile enkolweni yegama lakho. Sizuze namhlanje ngolenjoya bayidubeleleyo emphefumulweni nasemzinjeni nasekuqaleni. Ke ngoNkosi yasivulula na izitaka zakho simke ngoxolo ngokwebisi lakho ngokubamela kwazo elibonile usindiso lwakho olulungisileyo ebusweni bazo zonke izizwe isikhanyiso sokuphilela abantu bakho juko labantu bakho amaSirayeli. Gqibeleni sitsho nathi Nkosi isicelo sethu Thixo asasamkele mhlasethu. Reading the Gospel, St. Luke chapter 24, we commence reading from verses 18 sifunda ngephansi kwesihloko esinamandla esithi Yesu yazibonakalisa endleleni yokuya e-Emausi. Wabonakala kusiya ababili kubo kwangalobili umzana ozitadiye ezingama-60 umgama wawo neJerusalema ogama i-Emausi. Bayibona bekodwa bodwa ngazo zonke izinto ezibe ziphile. Kwathi ekuqoleni kwabo nasekubuzaneni kwabo Yesu ngokwakhe wasondela wahamba kunye nabo. Lokho amehlo abo ayebanjiwe ukuba bangaphansi. Wathi ke kubo, zindawo zini na ezinixokola ngazo? Nihamba nibe nithe matha. Phenduleke omnye lo ugama Gqoboka wathi, umhambi nguwe wedwa na eJerusalem apha, ukuba ungazazi nje izinto ezethe khona ngazo ezibini. Wathi kubo, ziphina. Bathi ke bona kuye,
besingoyesu waseNazarethe obeyindoda engumprofethi enokunkunkele ekwenzeni nasemthetheni phambi koThixo naphambi kwabo bonke abantu, ukuba bathi mina ababingelela abakhulu nabaphathi bethu ukuba bamnikele ukuba agwetywe afe, bambethelela nasemthandazweni. Ke kaloku thina besithembe ukuba nguye oza kukhulula uIsrayeli ngentlawulo. Kanjalo ke namhla lusuku lwesithandathu zenzekile ezi zinto. Kananjalo abafazi abathile bethu ababesengcwabeni kwakusasa babethe sathi cha, bathi bengawufumani umzimba wakhe, beza besithi babone umbono wesithunywa zezulu zisithi zona uhleli. Basuka nabathile ababenathi baya engcwabeni bafika njengoko babetshilo abafazi, ke yena abambonanga. Waza yena wathi kubo, "Oh, basweli kuqonda, bantliziyo zizeka kade ukukholwa kuko konke abakuthethayo abaprofethi. Kristu ebengamelwe nathi ukuthi abuve obunzima aze angene elusukweni lakhe. uKristu ubengamelwe na ukuba abuve na obu bunzima aze angene elusukweni lakhe." Elike lilizwi likaThixo. Mayithi inkosi ehlale ezulwini ilisikelele ukufika kwalelo ntabeni apha ngoku nangonaphakade. Amen. For the last time, nasi sivalelisa utatele sikhonza kuye nabo sibavalelise lelo bayibanga sikhala ngesonke sithi siyaqinisa
The song might seem to come to an end, but the melody will always be on our lips. Kasitema lamakandla. Umbane kuqala nobhala. Wawukade usetshenziswa. Uthi xa ugqitha usetshenziswa khona. Umuntu ngobeka rent office okanye kwamasipala. Ayobhadala umbane usebenzisa. Eksenziwa loo nto kuqala. Umuntu awuwazi umbane. Light 30. Elaita ne-ayine shiya nemibane layithile. Wala xa ufuneke ayobhatala abhatale umbane awusebenzisileyo. But guess what? Wafika u-Eskom wa-introducer le nto ekuthiwa xa ibiza i-prepaid. I-prepaid umuntu uyawuthenga umbane asebenzise umbane tshawe awubhataleleyo. Funa nje ethobhota ndiyeke ndithi abakade balowude eselapha elowudela ukuwela kumabamba angaphesheya aphuma khona akudingeki isibane akumfana esekasifumini kaplome ewulayitela ngokwayo umzi namente ngwele kathixo ulawugwapha ulawudelwe ukuwelelwa ngaphesheya ningabi zintombi zizilapha apha ngamente ngwele kathixo kumale verse 183 siqime isibone uthathe indawo yakho. 183, Kulo 183. Ngicela sicime isibane. Mandithabathe lithuba ulise ubawo president wale convention kunye ne-executive yakhe, ulise general president
Manyano lonke connection. Bulise uba Bishop Westini, uba Makumsha. Bulise uba Vice Chair. Bulise uba Lenita. Bulise otata abadala abakhoyo phakathi kwethu abathe basibonga bancama ubusuku babalala. Ubawo Nyobola, ubawo Mbethe, kunye ubawo Ufica. Bulise ubawo President, ubawo elect, executive yakhe. Enye into ke inhloko yami ithambile. Sendimane ndivuma apha ngaphakathi nangona ithi sibokoza. Ibulise ubawo uHlubi imbulela Hlubi. Phaya ekhaya Hlubi umntu uye athi kule micinjana mincinci kuthiwe makajole kulungiselela into yoba kungaze kuriskwe ngayo kwimicimbi emikhulu. Ibulise umama umongamelikazi uMamtshalo phakathi kwethu. Ibulise obawo amadodana amandwendwe akabe akhona. Ndivumele ndithi emva kwemini nje ngelihle igama lenkosi yethu Yesu Kristu molweni bazali. Ndoyika nomjonga kuba unobhala ngoba indlela ebe ndiyale ngayo, kodwa ke akho nditheni. Ndicele okokuba sifumane amazwi ethu entuthuzelo kula makhaya. Mandicele sijonge ezi vesi zimbini zikwesi sahluko uHlubi besifundela kuso. Incwadi ivangeli ngokubhalwa nguLuka, isahluko sama-24. Kukho iivesi ezimbini endirhalela uba sijonge kuzo, sizokhawuleza ke siye kwi-celebrations. Mandicele sijonge laa vesi ye-21 kuqala. Kukho amazwi phaa athi, ke kaloku thina besithembe nguye oza kukhulula uSirayeli ngentlawulelo. Kuphinde kubekho laa vesi ye-26 yona ethi uKristu ebengamelwe nako ukuthi abuve obu bunzima aze angene elusukweni lakhe. Ndicela uba uPresident ukusebenza apha phakathi kwezi vesi zimbini. Kodwa mandiqale nditsho ukuthi kula makhaya onke tutwini akuhlangani mehlanga. Thixo anike
ikwakuthixo nobiyathabatha. Uba upresident uthi mandithi kuni lalani kanye ngeli cala lophayo, nibamba amazwi embongi yakwaXhosa ethi khumbulani kaloku kuzalwa omnye mini kufa omnye. Ngumdla wam okokuba ndithethe le nyaniso ithi le ntlungu yehlayo, effect okokuba yehla. Kodwa ikwangumnqweno wam okokuba ndithi le ntlungu yehlayo unako okokuba ungayithathi ngolu hlobo uyithatha ngalo. Setshile uHlubi wathi namakhaya abazalwana abanintsi apha ndikhumbula omnye phaa kuMeseketheni owayengunondyebo wesekethe. Ndathi xa ndiphume emishini yomngcwaba ndafunelwa ngamalungu akwa-health athi mfundisi uNdawo, ndathi ndiyaphuma ngokwemishini, kwathiwa siyakucela mfundisi ungabisaphumi ngoba uzawungcwaba thina sobahlanu qha, akho mntu uzawusondela. Abantu abanintsi abafundwe apha singathi bayi-300, kodwa inyaniso yokuba behind the 310 ngabahlolokazi abayi-310. Behind abahlolokazi bayi-310 zingedala ezi-310. Mandingalibazisike ndijike kufutshane ndithi kukuthi nje ndibeke nje i-context yombhali, ndishiye umyalezo sizothandaza. Uluka apha ubhala ngexesha lokuba amaJuda ephantsi kocinezelo lweRoman Empire. Ukubhala kwakhe le ncwadi uye waqiniseka into yokuba xa ebhala ujonga inkalo abanye ababhali xa bebebhala ngoYesu abangakhange bazikhangele.
Levangeli kaloka ivangeli yovuyo ngoba uzawuthi uyifunda kwakwi-chapters zokuqala ufumane amazwi azawuthi vuya wena ubabaliweyo ngoba ivangeli le ivangeli yovuyo. Okwesibini evangeli ivangeli uLuka athe xa ebhala wacaca ukuba akangomjuda, wasensitive kubantu abangomama, wasensitive ebantwaneni ngoba uzawufika enembali zabantwana, enembali zomama. Kulapha kwevangeli apho uthi xa ufunda ufike esithi uLuka umfazi lo nimaphulela ngoba ivangeli eba elevathayo omama kwindawo babebekwe ezantsi kuyo ngamaJuda. Ngoba xa ufunda eBhayibhileni amaJuda xa ebhala uba kubalwa abantu kuzawuthiwa yayingamadoda angama5,000 kunye nabafazi nabantwana. Singanikwa no-need statistics abantu soomama. Okugqibela levangeli yivangeli yabantu abakwi-margins ngoba uzawumane uyifumana intetha kaLuka ethi banoyolo abangamahlwempu ngoba levangeli ivangeli yentsizayo. Kodwa kwesisahluko sijonge kuso ndicela nihambe nam sike siphinde sibuyele kulaa ndlela esuka eJerusalem ibheka e-Emmaus. Apha kule ndlela umbhali usixelela ngabantu ababini abathatha olu hambo. Bathi emva kwemini bangena kolu hambo a distance of plus minus 20 kilometers. Umbhali usixelela ngomntu omnye amnika igama apha uba omnye waba bahambi yayinguKleopa, angachazwa omnye umhambi kule ndlela. Uba ndinosebenzisa le nto kuthiwa yi-hermeneutic of suspicion, uKleopa abanye ababhali bayaqoqa okokuba wayehamba nonkosikazi wakhe, bahamba kule ndlela bengonwabanga, bethwele intlungu, bahamba kule ndlela iintliziyo zabo zirhazukile. Ekuhambeni kwabo kule ndlela banencoko abanayo abazama ukuba indlela le mayingavakali ngale ncoko bayibambileyo. Ekuncokoleni kwabo ithi iBhayibhile kwangoko uYesu ngokwakhe wasondela wahamba nabo.
wasaseka into wayethe furious ethi ababini nabathathu edibene ngamna nobakho ndibe ngowena. Wasaseka loo nto apha kule ndlela. uyesu uyababuza zindawo zini ezi lincokola ngazo, zindawo zini ezi lincokola ngazo. Waphendula omnye ebugqwetha kuwe wedwana umhambi apha eJerusalem uba ungazazi izinto ezifileyo okokuba indoda ebesiyithembile kuqela ekuthetheni nasekwenzeni ukuba bayibulala, nangoku lusuku lwesithathu ezi zinto zenzekile. Azofikelela kule vesi ye-21 thina besithembe ukuba nguye ozawukhulula uSirayeli ngentlawulelo. Bafikelela kule vesi. Yabona ke le ndawo babeyikota apha yayimesa ihope lebathetha ngayo, ukulindelwa kukaMesiya, ukuthenjwa kokuba uMesiya uyeza. Yayinyaniso le babeyithetha, but ingxaki ababenayo kule vesi, kule hope abezakhele eyabo ihope. Kwalithemba lalilindelwe frame of reference abazakhele yona. Kwalithemba lesizwe abanengcingane abazenzeleyo ngoba noMesiya uzawuba njani na, uzawuthi xa efikile ahambe njani na, abe ngumntu onjani. Ngokweengcingane zabo abanengcingane yoba noMesiya uzayo uzawuba yingangamela, noMesiya uzayo akazufa, noMesiya uzayo uzawuphatha i-politics of the day apha kaSirayeli. Abenaloo ngcingane xa becinga ngalo mthanjiswa, the anointed one ababeyilindile, abenethemba lokuba ngumntu ozawufika alungise izinto zopolitiko, abhukuqe umbuso wamaRoma. Abenengcingane abazakhele zona. Nditheke i-fact into yokuba siswelekele. Kodwa uma kwam apha ndimela okokuba le ndlela yokuswelekelwa ungayijongi ngale ndlela ubuyijonga ngayo, ngoba ingozi ababekuyo kwaJuda ithotha ababenayo ababenesayo. That was the challenge. That was the problem. Ingcingane ababenayo. Yabona ke ingcingane. Ingcingane iyakwazi ukwakha izinto apha engqondweni. Yakhe ingcingane. Utata Hlubi wathi xa ena-88 years wasweleka. Kodwa thina ezingqondweni zethu sasizakhenge okokuba uzawuveta abe mna-90 simenzele ithekokasi. Sasine-expectations zokuba utata uzawufika kwi-90. Sasine-wishes
izithethe zokuthatha uzawungena ku-90 simenzele ibhanti not knowing okokuba ingingane amaxesha amanintsi ayinanto kwenza neyona nto eyenzekayo ebomini. Makalipite ngento ethi abantu abanintsi ebomini bacingelwe bandikhawuleze ingingane inezidumbu abantu engenzanga nto kodwa abacingelwe umuntu wamana-box umuntu wamana-expectations anazo umuntu ozakhele engqondweni ukuba lo muntu unje lo muntu wenza le nto yade loo nto amatshe engingane sele athilwa so amajuda impazamo yawo yayiyokuba babezakhele bene-expectations zabo uba umesiya uzawuba njani. I know very well into yokuswelekela kula makhaya there were dreams. Kula makhaya there were promises ezingakhange zifulfilleke. Kula makhaya there were covenants ukuminqophiso eyayenziwe ngunkosikazi nomyeni, kodwa kuyo yonke loo nto kwasweleka le nyaniso yokuba apha ebomini siphila phakathi kwezinto ezimbini. Siphila phakathi kwe-expectations kunye ne-reality. Siphila phakathi kwezinto ezimbini. Ndiyafuna ukuthi njengoba nditshilo ndathi ingxaki ebomini kukuba uzicingele kanti le nto icingayo ayidibenanga kwaphela ne-reality. Okwesibini, ebomini ingxaki eye ibe khona iba ingxaki yokuba ubone okanye uve kanti le nto uyibonayo nale nto uyivayo ayinanto kwenza neyona nto yenzekayo. Okwesithathu, ebomini izinto ziyenzeka mhlawumbi ungayi-understand kodwa yona into ibe isenzeka, kwaye xa isenzeka ixesha elinintsi kuzobe kukho umntu oyenzayo. Lo mntu yenzayo enenjongo anazo ngobomi bakho. Mhlawumbi wena ube ungekho aware kodwa yena ayenze ngoba unenjongo anazo ngobomi bakho. uYosef eyona nto yamncedayo ebomini into yoba zithi izinto ezimehlelayo angazicingeli, kodwa uYosefu athi ngoku elekwa ngabantakwabo, athi ngoku esenzelwa amayelenqe, kodwa uYosefu avala umlomo wakhe ngoba akafuni uyicingela okokuba kwenzeka ntoni, kodwa ulindele kulo uyenzayo le nto okokuba kuphumelele iinjongo zakhe. Ndibona kakuhle xa engayazi
okokuba kwenzeka ntoni ebomini bakhe yena wayephuphile zangathi izinto zizabantle, and yet one-expectations ngamaphupha akhe, but the reality of life yambeka emhathini. I-reality of life yamlayisha enqwaleni yama-Ishmayeli. I-reality of life yayamfaka entolongweni ephantsi komhlaba. I-reality of life nje uyingqina ngokwakhe xa ebuzwa ephantsi kwisisele esiphantsi komhlaba. Wabuzwa ibhantitsha abayihleli nalo, phambi wena ukhondani apha? Wathi xa ezawuphendula wajongejongeni zehla inyembezi, ndimve namazwi awathethayo. Ubona nje mna nakule ndawo ndikuyo ayenzanga nto. Wazola because uvumela the reality of life ithathe ikhulumo ebomini bakhe. Uthi ke uYesu apha endleleni, uKristu lo ebengamelena ukuba eve ubunzima. Isizathu sokuba uLuka aqiniseke ukuba uyayibhala le sentence ngohlobo ayibhala ngalo, it's because uphila phakathi kwexesha ekwakudominator the Greek philosophers. Kune-group ekwakuthiwa xa ibizwa si-Stoicism. Le group ye-Stoics inkolelo yayo yayikholelwa ekubeni umntu akafanelekanga into yokuba abe eba-attached kwizinto zobomi. Akafanelekanga into yokuba azi-athatshe neentlungu ezimehlelayo. So le philosophy yayifundisa umntu okokuba azidithatshe kwi-realities of life. ULuka apha yile nto athi xa ethetha ngoKristu ebhala amazwi kaKristu athi ebengamelena okokuba eve ubunzima. Ngamanye amazwi umdla wakhe ulele ekubeni asuse le mfundiso ye-Stoics. Umdla wakhe ulele ekubeni asuse le mfundiso ye-prosperity gospel yokuba eyona nto uThixo umntu ambizele kuyo kuba amsikelele abe nezinto, yenze loo nto umntu athi pursue the materialistics because ulandela loo mfundiso. uLuka xa ebhala pha ngelizwi likaYesu okokuba uKristu lo ebengafanelena okokuba eve ubunzima, utshila imfundiso uKristu awayeze ezoyifundisa okokuba lowo ufuna ukundilandela makawuthwale umnqamlezo wakhe andilandele. Akwenzeka izinto ezimbini xa ungumlandeli kaKristu. Okokuqala, you participate in his suffering. So kuyanyanzeleka into yoba xa ungumlandeli kaKristu uhambe uzike, ngokuba naye wahamba wazika. Yabona ke kule nto yokwahlelwa zintlungu ukhona kukwinqamisa yokuba phaya ezintlungwini, phaya ebunzimeni ulindwe lufefe kaThixo ongenawuze ufane ulifumane okanye uliqaphele xa izinto zikulungele. Kodwa ubona kakuhle
ubomi buyachithakala, ingathi izinto zonakele, ingathi kuphele ithemba. Lelo xesha kanye uThixo asondelayo kuwe, ngoba utshilo noDavide wathi ukufuphi kwabanhliziyo zitshunkileyo, ngoba ufefe lwakhe lukholwa ukusustain kanye xa sisoyisakala. Ndingalifanisa nantoni le? Ndingalifanisa, ndiye ndithi xa ndicinga ngofefe upresident ndicinge yabona ezi moto zakudala, ndikhe nanayo iveni yakudala. Ezi veni zakudala ubusithi xa useqhineni, ubuyicimile phaa eqhineni, xa uyistarta izawufuna uqala nawe emva, into yakhe yasehlele. Bathi umntu xa sikweza robots zasestartareni waqala emva, wawungena kwenye imoto esemva kwethu, waphuma udrayiva walaa moto ephethe umpu omkhulu, wawubeka phezu kwebhonethi, wathi lo mfo ndikuparafile igama lam, ndizawundazi apha ngandazela. Saphuma sonke sixakene nento. Kodwa ufefe likaThixo lufana nale nto sinothi kwezi moto zeli xesha, yi-incline assist system. Uthi xa uyicimile, uthi xa uyistarta iseqhineni, endaweni yokuba ibheke emva, i-incline assist ixhasi. Yile nto abantu abanintsi baye bathi besweleke kucingwe fanuba umzi uzawuvala kuba ungenabazali. Yile nto ithi athi umntu ebethembele emyenini wakhe, uThixo amthathe umyeni wakhe, abantu bamjonge, zithi iintshaba zakhe ziqhwaba izandla, zithi uzawuvuthuluka angabi yonto. Kodwa ufefe likaThixo kuba lufana ne-assist, incline assist, ixhase. Uthi ngoku ungenamyeni izinto zakho ziphumelele. Uthi ngoku abazali bakushiya ubomi bakho, asuke uThixo abuqhamise ngakumbi, ngoba ukuxhasile ngofefe lwakhe, ukuxhasile ngofefe lwakhe. Mandiyeke ke ngento ethi, mandiyeke ngento ethi, uyabona phaya eParis kwakhe kwafika umfo oyi-Grand Master of Chess. Wafika phaa eParis esiya kwi-art gallery yakhona. Ufika kwakhe lo mfo oyi-Grand Master of Chess, wafika ezobuka apha kule art gallery. Xa efika apha wabona i-artwork kaMona Lisa, wanomdla yiyo. Kodwa kwakho into ephazamisa amehlo akhe. Amehlo akhe aphazanyiswa yipicture elapha ecango Mona Lisa, ipicture eyayihleli ixhego. Apha phakathi kwakho i-chess board rather. Kwelaa cala kwakho intwanana encinane, kulo mzobo le ntwana idlala nelixhego i-chess. Wathi lo mfo ngoku emane ebuka lo mzobo kaMona Lisa, but kuba eyingcangangcanga yokudlala i-chess, yamane utsala umdla wakhe
le picture ilapha eqaleni. Wanqunga lo mfo ajonge kule picture, ajonge pieces. Eyona nto yayimtsala in fact ngumbhalo lapha ezantsi obhalwe checkmate, ukubonisa kokuba elixhego lizotywe apha linempondo, liyiwinile igame against lo mfanana usemncinci. Kodwa lo mfo xa imane engqunga the grandmaster of chess imane ijonga kwezi pieces, wathi ejikelezeni kwakhe lo mfo wakhwaza icurator yalapha kule garaji, wacela babizwe icurator. Yaxa isiza ifika, wathi lo mfo ikhona impazamo eyenzekileyo kulo mzobo, ngoba lo mntu ubhalileyo apha uthe the game is over, wathi checkmate. Kanti mna xa ndijonga kakuhle ndiqwalasele iking kwecala lalo mfana isenaso space sokuba ingamuva. In other words, the game is not over yet. Ndiyafuna ukuthi kula makhaya, the game is not over yet. Ukhona apho kusayiwa khona, igame ayikapheli. Ndimbona uYesu efika e9, efika kuphekwa emangcwabeni. Wathi xa efika uYesu ema phambi kwethala, ithi phambi walibamba uYesu ithala, akulibambi Yesu ithala, sekusithiwa the game is over. uYesu akulibamba, wathi no, iking isenayo indawo yokufa. Wathi amqhuba isithala, wavuka umfana. Zathi inyembezi ebesizinyembezi zokulila, yazinyembezi zovulo. Wagqitha uYesu ekwesela ukufa okokuqala. Ndimbona hlangana nokufa okwesibini uYesu ezigeyithini zaseBhethani. Wathi avela apho athi amantombazana akhona ulate selujika. uYesu wathi uYesu, no, the game is not over yet. The game is not over yet. Wathi awufika uYesu wathi ndiboniseni apho ndifuna ukuthi kungenzeka okokuba amaphupha akho angcwatywa kudala, kodwa ebomini bakho the game is over. Kodwa ndifuna ubona namhlanje ndithi the king still have a place to move. Gqoboka kanisikelele, Gqoboka kanigcinane nerose, ngoba ukuthi kubekule phakathi. Amen. Asithobele intloko, sicela uba umngcwabo asikhokhele ngomthandazo. Checkmate. Masithandaze. Sicela ibandla lizolo siphambi koThixo. Oyingcwele Yehova Thixo wemikhosi, ubuqaqawulo bakho buzalisa izulu nomhlaba. Nkoseyingcwele phantse wasihleka uSathane esithi Nkoseyingcwele sidlale ngexesha lethu, kodwa Nkoseyingcwele sibulela uba kugqibelise wena Thixo oyingcwele. Kuthe kanti Nkoseyingcwele imithandazo yethu usayiva Nkosi,
Enkosi moyo oyingcwele, Enkosi somandla, Enkosi Thixo wethu. Siphansi Enkosi sathi sibulalekile. Wonke namandla ulungile, Thixo wethu oyingcwele. Ulungile Nkosi. Andizange Nkosi oyingcwele nangeminenye. Ngakubona umshiyi unyana kaMvangeli utata Gqoboka Nkosi oyingcwele. Ndibulela Nkosi amathambela xa kubalwe esemangcwabeni xa unyana walo mikule ndawo. Enkosi oyingcwele ulungile. Ulungile Nkosi oyingcwele, ulungile somandla. Ngoba Nkosi oyingcwele ibisekubonakala okokuba kunzima, kanti wena njengoThixo unenkolo mlinde kuyo uSathane. Enkosi oyingcwele uyamangalisa. Uyamangalisa Nkosi. Uyamangalisa. Uyamangalisa somandla. Uyamangalisa Nkosi. Hawu Nkosi oyingcwele nakumfoka Gqoboka Nkosi oyingcwele uye wamthwala. Uye wamthwala Nkosi enamandla. Enkosi enamandla ulungile. Ulungile wena Thixo. Ulungile. Ulungile somandla. Ngoba Nkosi le ndoda ithe sayimapha Nkosi ijijisana noSathana suka wavela. Wavela wena njengoThixo. Hawu Nkosi oyingcwele ulungile. Ulungile Nkosi enamandla. Enkosi oyingcwele ulungile Nkosi oyingcwele. Ngoba Nkosi oyingcwele kucacile okokuba Nkosi enamandla ubusabukele. Kodwa Nkosi oyingcwele wathi wawuintervene. Nkosi oyingcwele usithi checkmate. Nkosi oyingcwele the king has not yet moved. Nkosi enamandla wavela wena njengoThixo. Wavela singalindelanga. Kodwa Nkosi oyingcwele ngoku sisawuyolala sisithi uThixo uthethile kumfoka Gqoboka ngoba kugibele wena njengoThixo. Nkosi enamandla athi amadimoni ebelapha ebambe kule ndawo asuka Nkosi oyingcwele oyisakala amachina ebabophele ndawo asukawa egameni likaYesu. Siyabulela ubungasiyanga sodwa siphanze sonzakala. Hey Nkosi oyingcwele angikaze ndimbone uThixo njengawe. Simanga sesimanga. Oh Thixo oyingcwele ulungile. Oh Nkosi enamandla. Nangoku Nkosi oyingcwele sizawulala ngokonwaba. Hey Nkosi oyingcwele ndibulela la mathambo alele mthantsana yashukuma unyana wabo Nkosi oyingcwele. Ulungile Nkosi oyingcwele. Ndibulela sasibingelelo sakwamira akhulele buso umfoka Gqoboka Nkosi oyingcwele. Esiye Nkosi oyingcwele sashukuma Nkosi enamandla. Amatheko Nkosi oyingcwele nalamatheko asala asuka Nkosi oyingcwele amfukula ngethala lomthandazo. Hey Nkosi oyingcwele ulungile somandla. Umuntu obengakhange akubone lapha eqimba kuyadlala kanti Nkosi oyingcwele kuzawuvala wena Nkosi oyingcwele. Ngoba Nkosi oyingcwele wena wathi ndinazo izitshixo nelezala abafileyo ndinazo. Nangoku Nkosi oyingcwele kugqibele wena. Inkosi somandla Nkosi kasithembe wena. Masingasesithaniswe uKristu Nkosi yethu. Amen. President, ngingumntu oye ngokwakhe azama uzicima. Qha andicineki. Ndinema le mfengikhizi lapho ndicima. Ikini kumkhomba ndlela obheka phambili. Ndibulise ku-President Wolmanyano obawo bonke abakhoyo ngaphakathi ingwevu zalapha ekhaya. Ndibulisa kumntu wonke okhoyo bethiwe ngegama leNkosi yethu Yesu Kristu molweni. Molweni. Enkosi. Ndiza kwenza nje izaziso zimbalwa. Ndiza kwenza izaziso zibe mbalwa. President, umama ngumambhele. Umama wayethunga ijezi.
uba kuphoseke isitishi sejezi uzawuva abantu bemana bekukhuza ukhuzwa ngulaa mntu